Yenge va ntoto, yenge mu mazulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1, yayi ke na kutuba ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi na munu me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge na makanda na beno na zindinga. Beto ke bula mwa disolo ya fioti beto na beno. Ya ke vwanda mbote mingi beto landa yawu, bampangi ya luzolo. Beno s'abonner na émission Ndinga Mbote 1. Beno tindila ba audio na batu ya nkaka ya kumi na bawu. Pe beno tula ba j'aime na beno, ya ke vwanda mbote mingi. Bampangi na munu, ya vwandaka na mwana jeune garçon mosi play, ani vwandaka orphelin du père pe orphelin de la mère. Bampangi na munu, mwana ya bakala yayi ntangu ani vwanda mwana fioti, moyen muntu kufutila ni minerval vwandaka ve, samu na nini, ani kwenda na muntu yayi, wana mbongo ve, ani kwenda na mama leki na mbongo ve, kwenda na noko muna mbongo ve, ba vana bikaka ni kwa façon na kaka. Kilumbu ya nkaka, Nzambi me kwiza kusadisa yani, bampangi ya luzolo, muntu mosi me kabula ni finda mwa mbongo, ani me tuba, ah, mbote mu sumba banguba mu ya maza, mu sumba sakombi mosi, na ndambu madioko, mu tokisa, mu tokisa, na mu bana kwenda kusala mwa tour, mu teka. Bampangi ya luzolo, ani bana kwenda kuzungisa banguba nani na bamadioko. Ntangu pe ame banda kwenda kuzungisaka bima yayi, bampangi ya luzolo, ani ke kwendaka na période ya nsuka, ame mona, ah, mbote mu kidi kusonikisa muna classe. Bampangi ya munu, kaka na mbongo ina ya banguba na bamadioko ina vana tokisaka, Nzambi bana kusunga ni, ani bana kutanga, bampangi ya luzolo. Façon kaka vwandaka mfumu mosi play vwandaka na bureau, façon vana tekila yandi jour kaka me tuba, oh, nge tangaka to nge tangaka ve? Me tuba, ah, mu ke tangaka, mais mu ke na tata ve, mu ke na mama ve. Mfumu ina me tuba mambu ve, même nge vana kuteka nge na nsuka, mais mbongo ya minerval, kwiza baka na munu, munu mosi ke vana kufutila nge yawu. Bampangi na munu, mwana yayi ani dilaka, ame tuba, ah, kana tata munu na mama munu vwandaka ya moyo, nga bamambu fa play mu le mona yawu ve. Bampangi na munu, inza yayi ya ke na bamambu. Bantu ka nge na mona, ani ke na tata ve, ani ke na mama ve, moyen kutanga kele ve, luzingu nani ya mpasi. Bampangi na munu, mwana yayi konte kutekaka nguba nani kafusi na madioko. Pe kana me kuma heure kwenda baka minerval, ani kwenda baka na mfumu ina, mfumu ina ke aider ka ni kufuta minerval. Kilumbu ya nkaka ani me tuba, ah, bika mu changer diaka mofi commerce. Malembe, malembe, bampangi ya luzolo, ame kwiza changer commerce. Ame sumba diaka ba cirage, ame sumba mwa boîte, ame sala lokola mofi petite échoppe mosi ya fioti, bampangi ya luzolo. Kaka façon na luzingu, kaka façon na, bampangi ya luzolo. Na façon tata ina vana futila ni minerval, façon ba ke tubaka kaka konso dia mwene ntangu andi. Mais beno fweti kuzaba ntangu yandi ani vana kwenda kuteka bamadioko yayi na banguba, nge ke mona ba ke na kuseka yandi. Oh, yandi, tala ani kwenda kuzungisa bima. Kuseka, ntangu ani ke na kubelela bantu, beno kwiza sumba nguba na madioko, ba ma kuseka ani. Nge mona kaka ba connaissance ya nkaka kutu ba kuma vana ma baka finguba nzo na kufuta ve. Mais yandi ani vana kipe kena ni ve, bampangi ya luzolo. Bampangi na munu, ntangu ame kwiza sala mwa fi échoppe nani ya fioti, mfumu yayi me kwiza kubakisila ni fi quelque chose. Nzambi me kwiza kusunga yandi, ya me kuma fi na moyen. Bampangi ya luzolo, kaka na mayele nani kaka kudébrouiller, ama kuma sumba bima na capitale. Kwiza kutekaka na place ani vwandaka na bwala bawu, kaka façon ame sumba mitsambu, play na kaka, bampangi ya munu, luzingu ya muntu ba ke sekaka yawu ve. Tata Nzambi kwiza kusunga yandi, mwana bakala yayi, ani kwiza kukwenda nani na États-Unis d'Amérique. Ani kwiza baka visa, nyonso, ba passeport, luzingu nani me toma changer mbala mosi. Mbala mosi, bankundi na ba vana tangaka na bawu vana sekaka yandi tii na quartier, ba ma kuyituka. En tout cas, mwana bakala vana ke chanceux, il faut ça me sadila play. Ba bandaka kuyitukwa. Ba mosi kwiza comprendre que, ah, na luzingu kuseka muntu ve, nge zaba mbazi ve. Bampangi na munu me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe. Mu zaba ve place nge ke ntangu yayi, nge mpangi na munu. Mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, mwana ya Kongo Central na inza mvimba, mwana RDC, mwana ya Angola, mwana ya Muanda, mwana ya Boma, mwana ya Tshela, ya Cataractes, na Luozi, na 10 secteurs. Mpe na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Gabon, na Libreville, bampangi ya luzolo na Lubumbashi, na Katanga, na les deux Kasaï, bampangi ya luzolo bakama na inza ya mvimba na Afrique du Sud. Mpangi na munu, luzingu ya muntu ya ke changer ke. Diambu nyonso yina nge ke na kusala, mpangi ya munu, ya ke ya mbote, kuwila yawu nsoni ve. Même kutu nge ke teka sakasaka, mpangi ya munu. Même nge ke teka bamadioko, bamadita, mpangi ya munu, kwenda kuteka. Même kutu nge na kwenda kuzungisa ba gâteau pudding, mpangi ya munu, kuwa nsoni ve. Diambu nyonso ya ke na ntangu na yawu. Nge me mona muntu bubu ya nge na insi, mbazi yandi monter, yandi kuma na zulu. Yina mpe ke na zulu, mbazi yandi kita. Yina vandaka na insi ya me monter, donc luzingu ya ke vanda façon yina. Mais diambu ke vandaka vana ya nene, ya kaka tambula kaka na Nzambi ya nge. Ka nge na kutambula na Nzambi ya nge, nge na tambula na kedika nyonso, mpangi ya munu, Nzambi yandi lenda kubika nge ve. Kutalaka ve na bwala nge kele, po place nge kele muntu akele mona, mu mpenza bwala beto ye kaka ba inzo cinq kwani ke na bwala beto yayi, na duki beto ke awa. Est-ce mu lenda kuma mpenza ba côté yina, mpangi ya munu? Na Nzambi barrière ya ke vwandaka ve. Ba difficulté nge na mona bubu yayi, mpangi ya munu, mbazi ya ke luta. Nzambi ke kumisa nge ba place mosi yina nge kana ve na luzingu ya nge. Po mpeve ya nlongo, yawu ke twamaka déjà, ya me kwenda kubongisila nge place yina nge ke vwanda mbazi. Ya ke katula bakale nyonso, comme ça banzila nge banda kuluta, mpangi ya munu, nge ke banda mona kaka toujours réussite, nge na kuluta, nge na kuluta, bantu na kamwa. Mais comment muntu yina me kumina vana? Et pourtant, awa vandaka ba barrière façon na façon, me kuma kuna. Yawu nge ke monaka destin ya muntu, mpangi ya munu, ya ke na maboko ya Nzambi. Nge mpangi na munu ya kento, nge mpangi na munu ya bakala, nge bakama na inza ya mvimba, kudécourager ve. Kisalu nyonso nge ke na kusala, mpangi na munu, ata kutu nge na mona ye kwani ya mbongo mingi ve, sala yo kaka na façon mosi ya mbote, tambula na kubanga Nzambi. Nzambi ke tula diboko, vwanda na kivuvu. Kubwisa minu na nge ve. Minu ya nge fweti vwanda na ngwi. Mpangi ya munu, façon ba ke tubaka na français: Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Et puis, ata kutu ba douleur yango, mpangi ya munu, ya me sala nge mpasi mpimpa mvimba, zaba nsuka ya ke kukia. Vwanda na courage. Nge mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, mwana ya Kongo Central, mwana ya Afrique, zaba kudébrouiller, kumonaka wonga ve, kumonaka nsoni ve. Même kutu kisalu yina bantu ke na kumona yawu, yawu ve. Ata kukombola, mpangi ya munu, kombola. Sukula malonga, sukula. Sukula bilele, sukula. Nge l'essentiel, nge baka fi quelque chose. Nge tala avenir ya nge na bana na nge. Mpangi na munu, mu zaba place nge kele ve. Même kutu bantu ke na kufaire souffrir nge, ba ke na kuseka nge, ba ke na kutonga nge tii na ba téléphone, mpangi ya munu, nge ke mwana ya Nzambi, mu ke na tubila nge, nge ke nunga. Parce que Nzambi, kana yandi me tinda nge place yina nge kele ntete, yandi me zaba pourquoi. Ya ke kwani escale mosi nge me bula vana, tii nge kwiza kuma na destin ya nge, mpangi ya munu. Bantu nyonso bubu nge monaka ba me kuma na mazulu, bawu diaka ba vwandaka kaka vana na insi place nge kele. Mpangi na munu, vwanda na minu, zaya kaka kutambula bien na inza yayi, kadulu ya mbote, ndinga mbote. Mpangi na munu, Nzambi ke sunga nge. Bantu iko ba me sekaka bawu na luzingu. Bantu iko ba me lozela bawu ba mete, ba me mona bawu bantu mpamba na luzingu. Mais bantu ke kamwaka, i façon muntu yina Nzambi sakumuna yandi. Kangama kaka na mambu ya Nzambi, toma kusambila, tambula kaka na lumière ya yandi mosi Mfumu eto Yesu Kristo, yandi lenda kubika nge ve, mpangi na munu. Normalement, ba mpasi na inza, mpangi na munu, ya ke manisa kwani ve, samu na nini, ba problème ke zanga kwani ve na inza. Même nge me mona muntu ya mbongo, to pauvre, mpangi na munu, yandi ke kaka na ba problème. Ba problème avant ya manisa nge, mpangi, tii nge ke kufwa. Bubu yayi nge katula yayi, ya nkaka ke kwiza mbazi. Nge katula yayi, ya nkaka ke kwiza mbazi. Donc, façon yina kwani nge vwandilaka. Mais diambu nyonso, ya ke vwanda mbote mingi, vwanda na projet. Même nge ke ntete na deux, nge le lunda un, un yina nge na kudébrouiller na yawu. Vwandaka na do dia ndambu, bika ndambu. Ata fia fioti. Kima ya ke vwanda mpe mbote, faut vwanda na secret. Secret ya vwanda kaka nge na Nzambi na nge. Bantu iko me tuba ba secret na bantu, ba masa kutrahir bawu. Nge me tubila muntu secret, yandi me tuba na muntu ya nkaka. Nge mona place na nge lundaka mbongo, nge mpangi ya munu, Ba me kwiza kuyiba yawu. Oh, yandi ke tula mbongo na ntutu. Allez, muntu me kwiza kuyiba ntutu yina. Nyonso ba projet nge vwandaka na bampangi ya mu ya me kota na maza. Vwanda na secret nge mosi na Nzambi nge place nge me lunda mbongo nge. Kutubila muntu ve. Kaka na fioti fioti na mpangi ya munu nge ke mona. Jour kaka ya me kuma 50, ya me kuma 100. Nge na ba projet nge, mbazi mbazi nge me sadisa kima nge zona. Malembe. Mpangi na munu vwanda na courage, ku se décourager ve. Quelle que soit situation nini nge na lutana na inza yayi, telema na ngwi. Mu ke na kuzabisa nge. Kana nge me tambula kaka na Nzambi, secret ya wina, en tout cas, nge ke na nunga. Mpangi na munu vwanda na courage, ku décourager ve, ba décourager nge ve. Ke yandi kutu ke teka ba tsafu. Yandi kutu ke teka ba madioko. Ke teka ba madita. Yandi kutu tala tsudi ya pétrole, nge teka pétrole. Mpangi na munu, bantu mingi me teka ba pétrole. Ambaka penza dilata na kubula: pétrole, pétrole. Mafuta, mafuta. Bantu mingi me tambusaka ba gâteau, me tambusaka ba cigarette, me tambusaka ba bima façon na façon, kwenda kuzunguka na inza yayi. Ba ke mingi. Bantu kaka kutila katula ba bwala place yandi kele. Samu ni mona kaka place ke lutaka ba tomabilu tala tama. Kukwenda ba bilanga, kukwenda kubondika ba madioko samu ba sala yawu fufu, ba risque kuna na ba pfinda na ba mboma. Mais bubu yayi, nge ma tala place Nzambi me zangulaka bawu, nge le ndima ve mpangi na munu. Alors, kukitisa kundima na nge ve, vwanda na minu. Ke diambu ina mu ke na yawu besoin mpangi ya munu, ya ke kumina munu, mu ke lenda yawu. Muntu mosi décourager nge ve mpangi na munu. Tata Nzambi muntu salaka nge na munu, yandi me zaba ebandeli ya muntu pe nsuka ya muntu. Mpangi na munu vwanda na courage. Landa kaka nzila ya Nzambi, kwendaka kusambila, tulaka dibuta na nge na mambu ya Nzambi, Nzambi toma kusakumuna bawu. Mu zaba place nge ke ve na inza ya mvimba mpangi ya munu. Ku décourager ve. Ba projet nyonso nge na yawu, année yayi ya ke simba. Vwanda na courage. Vwanda objectif. Kunata mambu nyonso na mbala mosi ve, nge ke lenda ve. Landa ntete mosi, bosi nge ke landa yayi, nge ke landa yayi, mbazi bantu ke kamwa nge, nge ke pamusa bawu kupamusa nge. Yandi ka beto vana mona vana. Yandi ka beto vana kusekaka vana yandi na. Luzingu façon ke vwandaka mpangi ya munu. Ata ba ke na kuniokola nge, mpangi na munu, tadila kaka Nzambi ya nge. Nzambi me lundila nge kima mosi ya kitoko, surprise kele. Émission Ndinga Mbote, ya ke na kutuba mpangi ya beno Papi Mavuzi na France na Paris. Mayangi mena kwa bavelele mu mintima kadi bawu si bamona Nzambi. Mpangi na munu, courage na luzingu. Beno s'abonner na émission Ndinga Mbote 1. Beno kabula ba audio na bampangi ya nkaka ya kumina bawu na nswalu, samu ya pesa bawu diaka courage. Muntu kubwisa kiminu na nge ve. Vwanda na minu na Nzambi ya nge. Tambula na kubanga Nzambi ya nge mpangi ya munu. Nge ke baka. Bubu yayi bantu le mona nge muntu ya mpamba. Mais mbazi nge ke baka. Pe ya ke vwanda exploit. Samu na même nkanda Nzambi ke na kuzabisa beto: avec Dieu nous ferons des exploits. Mpangi na munu, vwanda na courage. Nzambi toma kusakumuna beno place me bakama na ntangu yayi, yandi sakumuna mpe munu na nyonso beto ma sakuwa mpangi na munu. Malongi ya ke vwandaka mbote mingi. Nge mpe mpangi kuzanga ve ku encourager mpangi na nge ke pembeni, nge le mona na diambu, yandi ke na courage ve, makiadi kiadi to na mambu mosi play. Pesa yandi courage. Zabisa yandi destin ya muntu ya ke na maboko ya Nzambi. Même bantu ke na kuseka nge, ba ke na kutonga nge, mbazi Nzambi ke sadila nge ya nene. Vwanda na minu, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, yandi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi. Kukala ni ye nzambi za nkaka ye mono ko, façon kaka Bible ke tubaka, beto tambula na lumière ya Nzambi, mpangi ya munu beto ke nunga. Nge ke baka, nge ke sala ba projet nge, Nzambi ke pesa ba succès, yandi ke pesa nge ba voyage, mabuta to bana, nyonso nge ke lombaka Nzambi ke pesa nge yawu. Nzambi toma kusakumuna beno, yandi bwedila beno ina me manquer na luzingu na beno bampangi ya luzolo. Ya vwandaka ya beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris. Bye bye.